berngi enda i bas PA Mamreta. Tentuna kesempatan enda meriah ukurta ngalokenca, i bas kita banci ras-ras muji Tuhan. Jadi, senina-senina Mamre, sekali enda kita ngerana kerna nginget perkuah ate Dibata i bas 1 Kronika 29 ayat 13 soh 14. Enda ngerana kerna Daud, ya, i bas ia ngataken bujur man Tuhan, i bas ia ertoto man Tuhan, i bas kerina pemere Dibata si igejapkenna man bana bage pe man bangsana. Jadi, Daud sadar betul bahwa kerina si lit i bas ia bage pe si ialoken kerina masyarakat di tengah-tengah bangsa enda rehna i bas Tuhan nari. Jadi, adi sini ndai pengakunna, nina i bas ayat 13, "Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man bandu, dingen ipuji kami gelarNdu si mulia. Sebab bangsangku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo berekenNdu man kami." Jadi, pengakun si enda memang penting, ya, sebab enda me semacam pengakuan iman, gitu, bahwa Dibata si Mada Kuasa e, situhuna Dibata sang pemilik kegeluhenta enda. Labo hanya situhuna ertata kesah ate pe bage, kegeluhenta pe. E maka penting pengakun enda bage. Nah, adina lang, enggo kesombongan diri. Ya. Banci jadi kita merasa lebih hebat atau lebih pintar atau karena kekuatan kita, maka kai si lit i bas kita enda menjadi milik kita. Jadi pengakun si enda. Enda situhuna dalam rangka mpepulung dana untuk pembangunan rumah pertoton, ya. Ya, tentuna nehken persembahan enda ndai tersinget temanta. Jadi persembahan enda bahasa Karo nge, begitu. Adi bahasa Indonesia ucapan syukur kape. Jadi situhuna je seri maksudna, ya. Labo semacam erkiteken kekuatanta, tapi dalam rangka mengucap syukur. Bujur ninta i bas kerina pemerena bage. Adina persembahan tentu beda nge enda ras bantuan. Aku kadang-kadang, atau sumbangan bahasa Indonesia me bage. Aku kadang-kadang ban rusur ka ku panitia pembangunan bage. Mon, ya, agak miris ka aku begikenca bage, lit. Misalna lebo, katakanlah undangan, ya, undangan lebe bagi bas pembangunan rumah pertoton e. Ntah ban langkahna la kuteh lah. Kami sekeluarga untuk rumah pertoton enda disumbangkan kami. Aku agak, apa, agak terganggu aku adina bage nina bage lah. Ini seakan-akan, ya, sumbangan dingen enda kam tempe-tempe Tuhan sumbangan. Padahal ia punana bage, kami enda bage. Malah tepat. Ya, jadi persembahan lah si pasna kami, persembahkan kami. Artina, si bereken Dibata bujur ninta sada bage si bereken mulihi man Tuhan. Oke. Memang, ya, je semacam pengakuan iman ningku ndai, artina kai? Buah kinitekenta mendorong kita untuk memberi, bage, ya, memberi sebagian si enggo lit man banta. Oke, makana labo kita terpaksa, sebab sieteh bahwa ia nge situhuna punana. Bahkan kita situhuna selalu merasa gagal dalam hal jumlah, ya, i bas kita memberi. Jadi, enda me situhuna perintah Tuhan ingin kesetianta situhuna nandangi Ia, bage. Nang situhuna me kai pe cukup nge kap bana. Cuman, seh ja nge kita erbuah i bas imanta ndai kerna kai si lit i bas kita, bage. Inenna kita, bage, semacam diuji lah, ya. Inenna uga nge, bage kira-kira, bage. Jadi, ula min, kai gelarna, la ka kita megermet i bas si bage rupana bahwa Tuhan sebenarnya melihat kita. Maka di bas pustaka enda katakenna, bas persembahan rusur belasken ndai, man kalak si bereken melala, berena melala. Sitik rani, berena sitik. Jadi, rikutken si e kang situhuna, ya. Jadi, kerna persembahan enda memang banci iakap kami si ioge enda bas kitab Maleaki, ya. Sebab persembahan enda pe melala, senina Mamre. Ya, nina jenda bas Maleaki 3, enda kubaca saja i bas mulai ayat 8, ya. Genduari kusungkun kam, La kin salah adi itipu Dibata? Tentu salah. Amin bage pe itipundu nge aku. I bas kai kin kam itipu kami? Nindu nungkun. I bas perkara persepuluhen ras persembahen enggo kena sumpah kam kerina erkite-kiteken kerina bangsa e nipu aku. Babalah persembahen perpuluhenndu ku rumah pertoton asa arusna, maka melala i je pangan. Jadi, kita kam lit persembahen kenca rani, lit persepuluhen, me bage, lit kolekte. Jadi, jenda pe jelas nge situhuna ikatakenna. Persepuluhen ras persembahen si deban. Artina, lit kin memang harus sisikapken man Tuhan sebagai persembahenta arah kerina si ialoken kita i bas ia nari kam. Jadi, aku menarik kuakap emeritusta rusur ngerana begina, saat kami rusur ras. Sa ia kan maka melala rusur, katakanlah persembahan untuk gereja. Kusungkun ia, uga nge si dorongen kai nge si bas kami makana bage, kira-kira. Sa bangun gereja, baca gereja 100 persen, jadi 50. Jadi persepuluhenna pe galang-galang. Nina begina, simpel kal, tapi sangat bermakna menurut aku. Tuhan idahna atena kesetianta. Terteki kita ntah lang. E kap. Berena man banta, katakanlah rejeki 1 juta. Asa kai nge berendu? Sebab nina enda sen 1 juta. Pemindonku, sepersepuluh kari, tolong kari berekenndu man gereja ya. Sebenarna ka sen. Enda sen 1 juta. Kari, ola kam lupa, ulih peranindu kari bereken man gereja ya. Sebenarna ka kita sen. Sampati sitik kari kalak muse ya. Reh kita la sibere. E kap maka nina Maleaki, itipundu aku. Jadi ketika kita tidak benar dalam hal pemberian persembahan, sebenarnya kita sedang menipu Tuhan. Begini. Adena perkara 1 juta pe kap kita lo terpercaya. Nah, wajar nge kap ndu bagi-bagi kami ngenca rezeki teteku. Bentar, 5 juta uang masukta. Enggo kita rukur ku. Ih, uang persepuluhen 500. Keperluan sedah, kita goyang bikin. Padahal ada dari 500 uang masukta, mereka 50 masih kan berat. Terus, secara tidak langsung, maksudnya kita lebih pingin kita uang masukta 500. Bage kan? Saya menahan saya kan 50. Bayangkan min coba, artinya bagenda. Kita sendiri lah si koreksi man banta bage lah ya. Sebab enda masalah nginget perkuah ate Dibata kena. Bicara bereken Dibata kap uang masukta 100 juta. Uga lagi kami. Lalah kita kena sakit mikir kerja masuk. Sepersepuluh kari sitik bereken bukan gereja nina Tuhan. Ih, 10 juta kap ide dah. Gula ati sekat rukur, lalah kerubak kang kita rumah pe bagi. Ih, 10 juta ke, ningga jerusun. Kami sudah keberatanndu. Ada Tuhan nggak 100. Masalahna la si imani bagi, la si imani ku je. Siakap gegehta. Sia-sia siakap. Dengar kira-kira kita. Kam maka kam kita enda tambah-tambah cara sekali-kali beluh nina rusur. Pendeta ntah khotbah, erbagi-bagi lah kita beluh nina. Sebab engkai nina Tuhan pe, persembahan enda me empat kap situhuna gunana. Bagi, pemere Dibata enda, ya, rezeki si ialoken kita empat kap situhuna gunana. Rusur pertakan ini. Sada lebe pertama untuk Tuhan. Asal tetap lit rezekindu, harusna me sisihken man Tuhan. E kap maka berena lit celengan bagiken untuk kerja rani si ban. Atau na lit posna si ban. PJJ sedang berani gitu tentang anggaran itu, ngaturken perduiten tengah jabu. Atau na si anggarken me kerina bage, sisih-sisihken. Untuk Tuhan memang sada. Bagi Daud e ndai. Tiba saat untuk membangun rumah pertoton, mis ajakna kerina, iya, rakyatna untuk mere man Tuhan. Begitu. Makana si peduaken man banta. Begitu. Untuk keperluan geluhta. Makana si peteluken man kalak si memerluken untuk isampati. Me lit enda tertulis kap mungkin si baca lebe kitab Epesus, ya. Bahkan kita itu untuk bagian bahasana kan sedap kang enda, ya. Epesus 4 ayat 27b, nina begini. Erdahinlah ia alu mehuli, guna ncerdiken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si bas kepiceten. Malah situhuna kita itu Tuhan ngelakuken si bage. Suruhna kita tutus erdahin, gelah lit gegeh bage. Berarti ketika kita tidak berguna untuk orang lain pe, kita termasuk gagal. Ya. Emang kadang kam ndai enggo tersingit kam lebe, kukira lanai bo enda masalah kai harga diri menerima berkat Tuhan enda bage. Tapi apapun itu yang penting halal, kerjakanlah alu tutus. Kam erdahin tutus e, gelah lit ka gegeh nambati kalak si bas kepiceten bage. E ka maka tema GBKP ah, katakenna GBKP Aron Dibata jadi pasu-pasu bagi si doni. Sebab kita harus menjadi berkat bage. Harus menjadi berkat untuk orang lain. E maka si peempatken man pemerintah. Enggo kap si inget nge kai pembicaraan kalak Farisi ras Tuhan Yesus. Sanga ijebakna ia. Sukun kam guru nina. Uga nge enda kita kerna bayar pajak. Sementara kami si penguasa sangana pemerintahan Rom, jebakna ia. Tapi mantap jawaban Yesus, kita di jesen duni. Mereka kau. Gambar ise tadi. Gambar Kaisar. Berekenlah man Kaisar sikerajangen Kaisar. Artinya kai kita pe memereken pajak. Memang harus penting ini lagi. Artinya pajak tapi sibereken untuk. Jadi empat. Sekali lagi memang kita ngerana tentang persembahan. Ya, ningku ndai harus iman bahwa si lit i bas kita itu nai bas Dibata nari. Kemudian i bas pemeren e lit tanggung jawab si harus isehken. Ras bas tanggung jawab itu kan melihat kesetianta i bas ndalanken tanggung jawab ndai. Mere ka pe banci kam masalah nge bagi. Adi la kam metunggung atau mekarus misalnya, enda pe berbahaya kam. Ya, maka sendah senina mame, erlajar kita, i bas kita nginget perkuah ate Dibata, sipikirken min, ya, dengan baik, ya, bahwa i bas kerina pemere Dibata harus ka nge kita ersemulih nehken persembahan man Tuhan. Bagi ndai enggo isaksiken Daud. Ya, enggo itehna, labo lit gegehta. Ya, si lit bas kita pe gampang saja nginda Tuhan muat, coba bagi. Adi si lit maliang nginda terus datang. Bagenda kak nina. Ayat, "Ujilah aku alu si, tentu idahndu maka kutalangi tingkap-tingkap langit, janah kucurcurken man bandu kerina erbagia si mehuli alu la kurang-kurangen." Ayat 11 nina, "La kupelepas lawang cedaken jumandu, janah batang anggurndu meramis buahna." Artina kai? Asa reh saja kuasa Dibata man banta keri. Enda la kubereken nina bage. Jadi, ya, ula tesombonglah. Adina hartenda, ya, sekejap mata saja nge enda bage lah. Banci ngerempet kita kai pe lanai bage. Kai pe lanai. Sakit saja kita la ngasup rahim gua ya. La pernah sirenungken e, maka bujur ningen e, tetap kita mengingat semua pemberian Tuhan e, merupakan sebuah berkat dari Tuhan. E ka maka nina pasu-pasu si reh i bas Dibata nari. Jadi bage maka kami bas kesempatan enda si banci sehken kami man banta, tentuna, ya, sipekena-kenalah adi lit si kurang i bas pengena, gelah banci pagi jadi buah kinitekenta ku lebe wari enda. Bujur. Bujur. Ya, bujur.